dit. Et on dirait bien que c'est quelqu'un qui ne m'aime pas du tout. Même pas un tout petit peu. Que je suis, moi, Emelina Cumbiamor, un symbole de rétrogradation. Je me demande bien ce qu'il a dû dire, c'est quelqu'un avec ces mots tellement savants. Mais c'est quelqu'un, c'est pas n'importe qui. Et ce qui m'emmerde, si je peux m'exprimer ainsi, avec votre permission, c'est que c'est quelqu'un, en fait, c'est mon amoureux. Enfin, mon amoureux, ça c'était avant qu'il devienne ingénieur. Après, c'est devenu mon époux. Depuis qu'il a pu accrocher son petit diplôme de mes deux dans le salon. Une photocopie dans notre chambre, face au lit. Une autre sur la porte qui donne sur la rue. Histoire que tout le monde soit bien au courant. Et une autre bien en vue dans les chiottes. Ingénieur Benito Galarraga Fonseca. Enfin, Benito, ça c'était avant qu'il devienne ingénieur. Tibor, depuis que monsieur a voyagé, oui, depuis que Benito Galarraga a voyagé, les choses ont changé. À vrai dire, les choses ont changé bien avant qu'il n'aille faire ses études dans les pays frères. Budapest. Là-bas, il s'est rapproché de la camarade Juliansk. Juliansk, Otokanini, Rubinstein, peu importe. Le fait est qu'il a changé de prénom. Tibor Galarraga. Les premières choses, je lui disais, et ça m'écoutait. Tibor, tu veux que je te prépare un petit café? Pas de réponse. Mais quand je lui disais, Benito, ton café? Là, oui, il répondait. Mais il faisait la tronche. Et puis, on a fini par s'habituer tous les deux à Tibor. À quelle heure tu comptes rentrer manger aujourd'hui, Tibor? Bonne nuit, Tibor. Mais ce qui était au-dessus de mes forces, c'était bonne nuit, mon Tibor chéri. Ça, non. Plutôt mourir. Un jour, où on est allé manger avec des amis à lui, j'ai pris mon pied. Mais enfin, quand la camarade ingénieur Emma, épouse du camarade ingénieur Alphonse, camarade nommé ingénieur Tibor, mon époux, il a dit entre deux vers. Tu sais quoi, Tibor? T'es rien d'autre qu'un noir intrinsèquement transculturé. Il en a resté bouche bée. Tibor, pardon. Il en a resté bouche bée. Et moi, ça m'a tellement donné envie de rire que j'ai failli pisser dans ma culotte. Pourtant, j'avais aucune idée de ce que ça voulait dire intrinsèquement transculturé. Ça l'a défrisé, Benito. On aurait dit une chatte énorme. Et moi, je me suis dit,
que ça devait être une belle saloperie. Intrinsèquement transculturé. Intrinsèquement transculturé. Intrinsèquement transculturé. Intrinsèquement transculturé. Intrinsèquement transculturé. Elle m'a tellement plu cette expression qu'un jour, je suis allée trouver la camarade ingénieure Emma. Camarada ingeniera Emma, usted sería tan amable de copiarme en un papelito esa palabrita que tanto ha contrariado a mi querido esposo, ingeniero Tibor, la camarade ingénieure Emma, que défend les intérêts des révolutionnaires au foyer comme moi, mais c'est pas février. Intrinsèquement transculturé. 2 points. C'est dit d'une personne qui ne s'accepte pas culturellement comme elle est, car elle souffre d'un complexe d'infériorité qui la pousse à faire appel à une autre culture qu'elle estime supérieure pour se donner de la valeur. Et bien voilà. C'est pour ça qu'il a changé de prénom. Il a préféré un prénom hongrois. Tibor. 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 Tibor, estoy cansada de ti, de toda esta gente. Eres un mal agradecido, no me da la gana. ¿Me oyes? Mucho que te lave, mucho que te planché, que te cociné para que fueras a la facultad. Toda tu carrera me pasé dejando de ser yo para ser tú, y yo no soy tu monopolio. ¿Me oyes? Ni tu esclava, ni tu criada. Soy tu mujer, Benito Galarraga. Si tenía que hacer la guardia en el comité, ahí estaba Emelina con amor en la zona, haciéndote la guardia, para que mi negrito descansara y reposara su cerebrito. Y me volvía loca buscando alimento. Ostiones, sopa de cherna, que va de huevo con vino tinto y con todo y eso, no aceptaste lo que te brindo. Me eché sobre tus hombros tu facultad y la universidad. Y este apartamento que no me dio mamá, me lo gané en la micro y te lo pierdo. Y me metes una película que estaremos sin disputas y naranjas partidas y menos a la guitarra. No quiero reforma urbano ni mazatín ni el torero porque yo no tengo miedo de que sepa. Estamos, Tibor. Tu me fatigues. Je me claque, espèce d'ingrat. J'ai plus envie. T'entends ça? Je me tape la lessive. Je repasse ton ange. Je te fais la cuisine. Tout ça pour que tu puisses aller à la fac. Toutes ces études, je les ai passées à ton service. J'ai mis de côté qui j'étais. Je ne suis pas ton monopole. Tu m'entends? Ni ton esclave, ni ta boniche. Je suis ta femme, Benito Galarraga. Quand c'était ton tour de monter la garde au comité de quartier, qui c'est qui t'a remplacé? Emelina Kundiamor. Pour que mon petit chéri puisse faire dodo. Et que son cher petit cerveau prenne un peu de repos. Et pendant ce temps-là, moi, j'ai trimé pour te trouver de quoi manger. Des huîtres, de la soupe de poisson, des jeux d'œufs et de bambouche, etc., etc., etc. J'ai porté à bout des bras non seulement ton bac et ton université, mais aussi cet appartement que j'ai construit de mes propres mains. Je te rappelle. Et je te préviens, j'y reste. J'ai passé l'âge de croire au miracle. Il y a encore moins assez de la révolution. Puis je suis au bout du rouleau. Au bout du rouleau. Tu as rempli ma vie de slogans. Emelina Kundiamor, lève-toi. Emelina Kundiamor, l'avenir t'appartient. Emelina Kundiamor, marche au crève. Emelina Kundiamor, pour la gloire et pour l'honneur. Pour la gloire et pour l'honneur. Et l'amour alors? Où est-ce que tu as foutu l'amour que je t'ai donné? Eh Benito, je t'ai tout donné. Tout.
Regarde-moi ce que je suis devenue. Une femme au foyer, sans aucune perspective de m'en sortir. Que les choses soient claires entre nous. Je n'étais pas partante pour cette vie-là. Ça fait combien de temps qu'on n'est pas allé au cinéma, au théâtre, boire un verre au bar de l'hôtel Havana Libre, en amoureux? Ça fait combien de temps que je ne suis pas sortie de ce trou, que je m'endors assise au balcon, en attendant que tu rentres, comme une petite vieille. Ça fait combien de temps qu'on n'a pas parlé de tout et de n'importe quoi? Je sais que je t'arrive pas à la cheville, mais il y a des choses quand même, hein, dont on pourrait parler, toi et moi. Je sais pas, moi. Ta-ra-ra, ra-ra-ra. Ta-ra-ra, ra-ra. Ta-ra-ra, ra-ra-ra. Comme quand on écoutait ce programme tout soir à la radio, ou qu'on regardait les émissions de télécrochet. Tu te souviens? Un jour, je me suis même inscrite. C'est toi qui m'avais poussé à le faire. Debí llorar y ya ves casi siento placer. Ça m'apprendra à être sympa. Debí llorar de dolor, por vergüenza tal vez. J'ai toujours l'impression que je suis là pour t'aider. Pero ya ves, apenas estoy triste, sola. Y es que sufrir sin razón es fugaz padecer. Yo comprendí tu traición como un simple revés de quien jamás podrá saber cuánto cariño soy capaz de ofrecer. Debí llorar, pero pensé por qué. Comment tu peux devenir tout miel quand tu as envie de quelque chose? Merci, ma pousse, pour toutes ces années de travail, d'abnégation dans l'ombre. Allez, tu veux bien repasser ma chemise, bébé? Et là, je sens que tu te fous de ma gueule. Bien sûr que tu te fous de ma gueule. Tu t'es toujours foutu de ma gueule. Depuis que tu as appris que ma grand-mère me préparait des tisanes de Kundiamo quand j'étais petite pour soigner mon mal d'estomac. Ça fait des années que je t'en veux pour ça. C'est toi qui m'as surnommée dans les quartiers Mélina Kundiamo. Tu crois que je ne savais pas? Tu manques pas d'air. Hein? Mais moi, je te garde un chien de ma chienne. Des fois, je me dis, ce soir, quand il va rentrer, je vais leur dire de vertes et de pas mûres. Et puis quoi? Je suis venue te dire que je m'en vais. Et que nous ne pourrons rien changer. Comme disait Verlaine, c'est fini.